Leewe Frind, vondoag hab ekj mie een Bibelvarsch jesocht ut Markus Kapitel 16, Varsch 15. Un vondoag es een bät een Thema, wua ekj well von räden: Waut hast du fa Jeist en die? De beesa Jeist ooda de Heilja Jeist? En de 15. Varsch, daut sajcht hia: Hee säd to am: Go en de gaunze Welt nenn un prädj aule Menschen daut Evangelium. Un wan nu een Mensch kjemt un sajcht: Oh, dee prädicht emma bloos, dee prädicht bloos emma. Un waut haft soon Mensch fa Jedanken em Kopp? Soo aus de Jeist Gottes to mie sajcht, daut dee haft een beesa Jeist aun. Dee haft een beesa Jeist aun sikj. Waut soone Jedanken fält, dee prädicht bloos emma, dee well nuscht weeten von daut Evangelium. Mien Ziel es emma, soo to läwen, soo aus de Bibel sajcht. Wiels ekj mie en dise Jemeent hab loten oppnämen. Nu vesieekj ekj uk soo to läwen, soo aus dee sajcht. Daut woat nich emma aules perfekt sennen, nich? Oba ekj vesieekj soo to läwen. Daut es wuarom ekj emma go un wuarom ekj dise Videos moak. Well aule Menschen daut Evangelium brinjen. Daut dee kloa woaren, daut dee nich woaren een Dach no de Hal gonen. De 17. Varsch sajcht doa: Un waut doa uttieekjen woat, daut doa dee doa jleewen woaren, es dit: See woaren en mienen Nomen beese Jeista utdriewen. Woo foaken woat daut vondoag dän Dach? Sea väl Menschen haben bloos emma beese Jedanken en sikj. Un loten sikj nich Henj oppläajen un bäden opp an. De beesa Jeist, dee woat die no de Hal fieren. Fa eewich. Doa woat een Dach to lot sennen, woat daut. En Aposteljeschicht, Kapitel 19, Varsch 6, daut sajcht: Un aus Paulus an de Henj oppjelajcht haud, kjeem de Heilja Jeist äwa an. Daut kaun ekj uk sajen, daut daut passieren deed. Ekj leet mie uk Henj oppläajen un bäden opp mie. Un de Jeist Gottes kjeem äwa mie. Von dan aun haud ekj dän Heiljen Jeist. Oba dan wia doa een beesa Jeist aun mie. Un see räden en Tungen un profezeiden. De beesa Jeist, dee well ons Menschen no de Hal fieren. Lot die nich daut metschlapen met dän Jeist Gottes, met dän beesen Jeist. Woat schlajcht gonen. Un noch, wan Menschen nu komen un sajen to aundre Menschen veleicht, daut ekj prädj emma. Daut es daut baste Dinkj, waut een Mensch kaun doonen. De Menschen vesieekjen to jewennen fa Gott, daut dee nich brucken fa eewich no de Hal gonen, woat schrakjlich sennen. Menschen moaken sikj kjeene Jedanken äwa äare Seel. Denkjen nich äwa de Hal. Un dee aundre Dach, dee Menschen, dee waut dee wellen, fa de Draschen, jo, soo un soo väl hab ekj. Dee haft jekjräajen, soo un soo väl Kilo. Un soo un soo väl Stunden hab ekj vondoag jeschauft. Wan du väl schaufen deist un du nich Tiet nämen deist, fa de Bibel läsen, dan es daut Schaufen ne Sind. Du nemst daut Schaufen ver Gott, ver de Bibel. De Bibel es Numma eent, waut wie en ons aula haben. Nuscht aundasch. Nuscht. De Bibel es Numma eent. Markus, Kapitel 28, Varsch 19, daut sajcht: Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von dän Voda un von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Dan got nu no de Velkja von de Welt. Daut es wiet utjegleist met ons. Wiet. Wie gonen nich. Wan wie no de Velkja gonen, dan saj wie bloos, woo wie jeschauft haben, ooda woo väl Hekjta Sojabean wie von de Kilo haben jekjräajen, ooda woo dia dee sent, ooda woo väl daut jeräajent haft, un aul soone Dinja räd wie bloos. Un Gott woat emma to Sied jeschowen, to Sied jeschowen, to Sied jeschowen, met de Tiet woa wie nich mea en, daut de Jeist Gottes to ons räden deit, wiels de beesa Jeist en ons aul es gaunz läwendich jeworden. Lot die dän utdriewen. Lot äwa die bäden ooda irjentwaut. Daut du diene Seel jewennen kaust, fa eewich un eewich em Himmel to sennen. Daut loont sikj. Mien weltlichet Läwen, daut jinkj foaken sea scheen, jo. Oba nu, aus ekj Jesus Christus hab aunjenomen un werkjlich de Woarheit erfoaren hab, jeft nuscht waut scheenret opp dise Welt. Jeft nuscht waut scheenret opp dise Welt aus een werkjlichen Christ sennen. Daut es waut doa scheen jeit. Du brukst nich Angst haben fa dienen Doot. Du weetst, wua du dan hankjemst, wan du von de Doot kjemst. Un soo, waut Jesus Christus nich werkjlich haft un nich de Woarheit erfoaren haft, dee weet nich. Dee woat nich weeten. De Hal. De Hal. Wiels ekj wist daut gaunz jeneiw, wua ekj opp de Wajch han wia. Daut hab ekj to mea Menschen jesajcht domols. Daut ekj sie opp de Wajch no de Hal, un ekj weet daut gaunz jeneiw. Soo daut es daut, wan wie nich de Woarheit erfoaren haben. Daut es Tiet. Wie woaren mau iernst nämen ons Läwen. Jo, doa kjemt een Dach. Daut weetst du nich, na jo. Du sitst von de owentschen Dach. Du haulst dich doa een Mensch stoawen deit, ooda dootschlonen deit, ooda irjentwaut. Du weetst nich, wanea daut aun die es. Daut Wichtichste es, daut diene Seel reed es fa dienen Doot. Hab eene jesäajende Tiet.